Saluton, mi estas Babelismoi, kaj hodiaŭ mi ludos al la ludo Kingdom, kaj tio signifas Reĝlando en Esperanto. Kaj mi jam konas ĉi tiun ludon, sed mi ankoraŭ ne bone konas ĉi tiun novan aldonaĵon de la ludo, kiu nomiĝas New Lands aŭ Novaj Landoj. Fakte ne estas tutte la unua fojo ke mi ludas ĝin, ĉar hieraŭ mi provis, sed mi havis kelkajn teknikajn problemojn pri mia mikrofono. Do la registrado malsukcesis, sed nun mi provos denove kun nova mikrofono kaj espereble tio ne okazos denove. Do la teksto diras: denove la reĝino provos daŭrigi aŭ daŭri. Kai jen mi estas regino en nu viol colora robo, kai mi rajdas sur ĉevalo, kai jen la titolo de la ludo Kingdom. Do vi povas vidi ke la ludo estas havas specialan artformon. Kun multaj kun sufiĉe grandaj bilderoj. Nu, bilder arto eble, ĉar en angla estas pixel art. Mi tre ŝatas ĝin, sed mi ne scias ĉu ĉiu ŝatos ĝin, do mi esperas ke jes. Kaj jen estas spirito kiu kondukis min al ĉi tien al loko kie mi povas krei mian kampejon, mian vilaĝon. Kaj kiam mi elspezas 3 monerojn el mia sako, kiu videblas, nu, videblis en la supra dekstra angulo de la ekrano, ekestas ĉi tiu kampad fajro. Kaj mi povas ankaŭ dungi ĉi tiujn homojn, kiuj estas ĉi tie, ankaŭ per moneroj, kaj nun ili apartenas al mia reĝlando. Mi ankaŭ povas aĉeti pafarkon jen, kaj la ulo prenos ĝin kaj iĝos pafarkisto kaj komencas ĉasi bestojn kaj tiel gajni plian monon, por ke mi povas daŭre aĉeti aferojn kiel ĉi tiun martelon. Kaj nun ĉi tiu ulo estas konstruisto aŭ martelisto eble, kaj li povas konstrui ĉi tiun etan muron, kiun mi indikis. Kaj tio fakte estas pli malpli la tuton de la tuto de la ludo, ĉar mi povas iri dekstren, iri maldekstren, kaj doni monerojn al aferoj. Kaj tiel mi provos travivi aŭ igi ke mia vilaĝo travivu. Kaj jes, do tio estas la ĝenerala ideo. Jen mi dungos kelkajn aliajn homojn. Vi povas vidi en la cielo ke preskaŭ estas nokto nun. La suno jam subiĝas. Kaj dum la nokto, eble ne dum la unua nokto, sed baldaŭ dum la noktoj venos monstroj kaj ili atakos miajn murojn kaj miajn ulojn poste. Do mi devos defendi min kaj mian vilaĝon de tio per la konstruado de muroj kaj turoj kaj aliaj aferoj. Kaj jes, tio estas la ideo de la ludo. Do kiel mi diris lastfoje, mi ludis iomete eble dum
inter dek kvin kaj dudek noktoj tagoj kaj mi tam tial scias ke dum la unuaj dek aŭ dek kvin tagoj nu la unuaj dek tagoj la danĝero ne estas tre alta sed poste ja estos do mi devas prepari dum la dum mi havas la ŝancon antaŭ ol la vera danĝero komencos. Do ŝajne neniu venos ĉi-nokte kaj jen la dua tago komencas. Antaŭ por mia lasta ludado mi scias ke nu almenaŭ tiam estis nur monstroj venis nur de unu flanko kaj tio estis la maldekstra flanko, eble la okcidenta flanko. Kaj mi volas scii ĉu tio denove estas tiel ĉifoje, por ke mi povas defendi plejparte tiun flankon de kie ili venos. Do mi ĵus preterpasis altaron, kaj tio ja estas alie ol antaŭe, ĉar tiu estis en la dekstra flanko. Mi dungis pliajn ulojn tie. Do eble aliaj aferoj kiel la loko de la monstroj, la monstroj venas el per portalo, kaj eble la portalo ankaŭ estas povas esti en alia flanko. Do mi kontrolu ĉu denove estas maldekstre aŭ ne. Mi ankaŭ trovis keston, kaj estas kelkaj kestoj en kiuj estas moneroj. Nu, fakte ne. Do la portalo ne estas ĉi tie, ĉar estas haveno, kaj poste mi ne plu povas iri pli maldekstren, ĝis kiam mi havos eble ŝipon aŭ io tia. Lastfoje mi trovis rompitan ŝipon, kaj mi povos provi rekonstrui ĝin. Mi ankoraŭ ne sukcesis, do verŝajne estas granda projekto fari tian aferon. Do mi unue provos travivi en mia propra lando eble, kaj poste provos trovi la novajn landojn por kiuj estas nomata la nova aldonaĵo de tiu ĉi ludo. Ok, do bone. En la arbaro ĉi tie oni ne bone povas vidi ĉu ankoraŭ estas tago aŭ ne. Do mi esperas ke la monstroj ankoraŭ ne atakas mian vilaĝon dum ke mi estas for de ĝi. Sed ni vidu baldaŭ. Almenaŭ miaj uloj ankoraŭ estas ĉi tie. Ok, do tiu ĉi ulo kun la azeno estas komercisto, kaj li venos al mia vilaĝo ĉiu nokte por esti sekure ĉi tie. Kaj se mi sukcesas protekti lin, li donos sufiĉe multe da moneroj al mi kiam venas tago, nova tago. Kaj poste, ne nun ĉar estas nokto, sed poste mi povas resendi lin al lia propra hejmo, kaj li venos denove la sekvan nokton por la sama afero. Do tiel mi povas gajni sufiĉe multe da mono. Mi ankaŭ povas elspezi monon al mia nun estas kampadfajro, poste estos konstruaĵo, nun estas jam tendoj. Kaj tiel mi malŝlosas novajn eblojn por mia vilaĝo. Ok, do nun denove estas tago, do mi povas resendi la komerciston per unu monero. Mi povas dungi ankaŭ aĉeti novajn pafarkojn, por ke mi havu pli da
pafarkistoj. Mi ankaŭ volas havi eĉ pli da homoj, ĉar mi ankaŭ volas pli da ekzemple konstruistoj. Do mi aĉetu alian martelon por tio. Do verŝajne la monstroj en ĉi tiu ludado venos de la dekstra flanko, do mi provos plifortigi mian muron kaj konstrui turon tie. Espereble miaj du konstruistoj povos fari tion sufiĉe ĝuste tempe. Ok, do eraro kiun mi faris lastfoje estas ke mi indikis ke oni forhaku ĉi tiun arbon tuj proksima apud la kampejo kie aperas novaj uloj kiun mi povas dungi kaj kiam tiaj kampejoj povas ekzisti nur kiam estas arboj en aliaj en ambaŭ flankoj. Do kiam mi forhakis tiun arbon, la kampejo poste malaperis kaj mi havis problemojn akiri novajn ulojn por mia vilaĝo, kaj tio estas ege grava afero. Ok, do kiel vi povas vidi, la komercisto revenas, do tio signifas verŝajne ke estas baldaŭ nokto. Estos baldaŭ nokto. Fakte oni ankoraŭ povas vidi la sunon kaj la monstroj ofte venas de sufiĉe for ke ili aperas nur je la fino de la nokto. Do mi iomete esploros ankoraŭ por trovi ĉi tiun keston kaj nun mi revenos. Do mi preterpasis la rompitan ŝipon kaj la hejmon de la komercisto tie. Do estas bone scii kie ili estas. Ĉu mi ne, mi ankoraŭ ne dungos tiun ulon, ĉar eble la monstro jam alvenos antaŭ ol li povas atingi mian muron ĉi tie, kaj tiam mi tuj perdos lin denove. Do mi dungos lin morgaŭ. Do nun mi staros ĉi tie kaj atendos la monstroj, kiuj verŝajne ja venos ĉifoje dum la dua nokto. Aŭ ĉu jam estas la tria nokto fakte? Nu, tiuokaze eble ili ja venos. Do mi nun havas turon ĉi tie kun pafarkisto kaj alia pafarkisto sur la tero. Jes, jen la monstroj, nur estas du ĉifoje. Do kiam se miaj pafarkistoj vere povas trafi ilin, mi verŝajne travivos. Jes, jen. Kaj dum la tago la konstruistoj riparos la muron aŭtomate. Krom se ĝi tute falis, tiam mi devus tiuokaze mi devus pagi novajn monerojn al ĝi. Do jen la kvara tago, do jes, estis la tria nokto antaŭe. Kion mi faru? Eble mi esploru denove je la dekstra flanko. Oh, no, ne, unue mi volas viziti la komerciston. Ĉar mi volas resendi lin, por ke li jam revenos la saman tagon. Ups. Reprenu tiun moneron. Ok, bone. Nun mi esploros. Do alia ulo, bone. Do la pafarkistoj dum la tago ĉasas bestojn kiel kunikloj kaj ĉi tiuj cervoj, kaj se ili sukcesas, ili gajnos monerojn de tio kaj poste donos tiujn al mi se mi preterpasas ilin. Do ankaŭ tio estas maniero por mi gajni monon, enspezi monon. Jen alia kesto. Bonege. Ho, ĉu mi ankoraŭ povas porti la tuton? Jes, sed ne plu
ne pli ol tio, ĉar mia sako, kiam vi eble vidis en la angulo antaŭe, estas nun tute plena. Kaj tio fakte ja signifas, ke vere mi ne plu povas porti pliajn monerojn. Do mi nun ne esploros pli for je la maldekstra je la dekstra flanko de la mapo, ĉar povas okazi, ke mi trovos alian keston kaj ne povas preni la monerojn el ĝi kaj eble malŝparos la monerojn tie. Eble la monstroj venos kaj prenos ilin. Ok, do mi kreos novajn konstruisto kaj pafarkisto kaj mi iom pli fortigu ankaŭ la maldekstran flankon de mia vilaĝo. Sen ankaŭ de nove nu fakte ne de nove la dekstra flanko, ĉar jam estas malfrue, la suno jam subiĝas. Kaj se miaj konstruistoj ankoraŭ laboras al la turo aŭ la muro, speciale al la muro, kiam la monstroj venas, ili povas simple preterpasi kaj eniri mian vilaĝon, kaj tio ne estas bona ideo. Bone, la komercisto revenis. Mi ja povas konstrui tiujn aferojn. Alia turo kaj muro, turon kaj muron alian. Bone.